En la muestra hoy pudimos ver que el hierro es protagonista de casi todos los espacios. Aparte, otra de las tendencias es todos los muebles que se han abierto. Se juega mucho con la madera, con las fibras naturales, vimos mucha madera natural, mucho ratán, hilos, o sea, todo lo que sea natural es una vuelta hacia la natural. Incluso muchos espacios estaban inspirados en el campo, vimos una cocina que tenía una cocina a leña de las antiguas, otros espacios que tenían el fogón. Usar mucho la tendencia de la inspiración del campo y de la naturaleza. Es la vuelta a lo natural entre tanta tecnología y entre tantas otras cosas que estamos viendo. Lo que se vuelve a usar es lo natural, y eso es una de las cosas que pudimos ver en la